So I kissed her hard and proper afore her fleshman came. And fare you well, my Bowery girl, I know your little game. And the whale Sandy, my dear Andy, oh, you New York girls can dance the polka. Wy ha it fjoer derneist. En dat fine we, dat kinne we dan hiel moai regelje. Wy kinne dêr in skúf hawwe dêr bovenyn en dus as we te folle waarmte krije, dan kinne we it dus nei boven dwaan. Mar lûke we de skúf oer side iepen, dan giet it fjoer dêr moai troch. Mar dat is gjin iepen fjoer. Want dan krije we eigenlik folle, tinke we sels, moaie rjochtere iel. Hjir hawwe we hiel wat oer neitocht. En net allinnich deis. Ek foaral nachts. Dan lizz je en dan tink je by mysels, hoe sille we dat no even dwaan? Want myn maat en ik, Sybren Helder, dy hawwe dat dus sa betocht. Foarhinne wie it in jarrebak, sa't se it grof neame. En hjir gong froeger de boeren mei de jarre yn. Troch it lân hinne. Dus we ha gewoan it hynder foar de karre weilutsen en we seinen dy tûne dêr gean wy mei iel rikjen. No en sa sitte we hjir. En dy, dy ding, echt wier, se rikje geweldich. Der is niks fijner as dit hjir, echt wier. Dat, uh, we binne der in kampioen mei west, dus uh, wat dat giet, uh, ja, dan, uh, dan is it wol dúdlik, tocht ik. Strontiel. Sa kin je it neame, ja. Der sit al in lekkere aroma oan dan, hè. En dêr binne de minsken gek en hartstikke gek op, echt wier. Maar ja, je sjocht, wy kinne der net tsjin rikje, sa hurd gean je fuort. Dit is absolút gjin high-tech. Dit is âlderwets, hè, fan de âlde stempel. Twa oaljefetten op elkoar en brâne mar. En dan sjen dat je de brún krije, hè. Allinnich it neidiel is, je moatte der altyd by bliuwe. En high-tech kin je gewoan by wei rinne. En uh, ja, dat kin mei dit net. Dat is allegear gefoelsmatich. No, ja, der kin oeral wol goede iel útkomme. Wy ha hjir gewoan high-tech. No, hjir njonken is in pear kear Frysk kampioen west. Dêr njonken hat ek in goede high-tech tonne. Hat, hat ek Frysk kampioen west. Ja, ik ha sels ek in pear kear in earfolle fermelding hân. En dit in âlde tonne dus. Ja, seit folgens my net safolle. It is gewoan in kwestje fan gefoel. Ja, sjoch, en no komme jo op in tear punt. Want it geheim, ok, dat, dan is it net geheim mear. Dat is it beroerde altyd fan in geheim. We ha gjin geheim, je kinne hjir alles sjen. Je meie sels yn de tún sjen, uh, je meie, meie sels it negatyf saldo witte, we, we hawwe gjin we ha geheim hawwe we net. Nee, ik tink dat je dêr gewoan in goed gefoel ha moatte. En uh, goede houtsoarten derby. En foar de rest uh, de tonne goed yn de gaten hâlde. En net te hyt stoke. Dan komme jo in hiel ein. Sjoch, in bierke heart der gewoan by. Oars krije wy noait in tonne iel gear. Ik kom eraan, gean even sitten. Dat is it geheim. Ik tink it. Uh, net fierder prate.